Hello guys, narujotono haino hailam sufira ane ketal vlogo. Tai tini ang thangai tongo Bazaaro thangman tini parani gari manyani bagoi riksa cycle si makawai Thang Siuh dadani kaisa dada riksa tui phayo hingka ang abono kawai thangnani noi sakangai boana tarang thangka. Obose tini busu ke interesting nangkha ekebare moja nangkha bahut na parani aso haksa riksa kai thangkai to kisa interest nangkha no perceptive aram khata. Tamo sanai norno sabe maya aso ka interesting nangkha. Tai tabo ang thang tongo khana chinogo Goria fujani bagoi kisa bukni mani paijangai tongo obo paina bagoi thangai tongo. Tai riksa kamani hasamokai nokhorna nango dada bos paiya hasamang nokai sikhimbai thangna nango ikon dai tong dinaro. Tabo ki Bazaaro sokpai kisa himbai tongo himbai kaisa dogana hamnai kisa chirarok tai mombati Drupati ba paijana bagoi hapka dogana aro kaisa himbai tongo bagoi kisa kok sai tongkha tai pai Thang Siuh nai tabo tai norok khakai norok ana support khaina hinai norok support ba belai mangai norok ana support khaidi sokna tai video na paya sakmai tongdi tai chinogo poila bosago Goria puja khlaini bagoi tabo khlainai tabo khe ang puja khlaima jaga lepai tongo ani yong phaya ko ani yong osai o phaikai puja khlainai gang tabo khe lepai tongo lepai kha puja khlainai tai sabse pore yong phainai tabo khe ani yong phayoi waro kai kha Goria waso kai bai bote wa pai tongo abo to chungsia tam khlaina nang bono khlai tongo chungkai ba suru nai tongo kono kam khlai chinto suru nai na sim chuk tong khata bo je saman khlai abo simino tabo kam puja khlai tongo ko puja khlai bai kha tabo khe ko to ko so lakha abo phunoli atang maya hinabo ngai phunoli angbo chinogo to so lakha tini Goria fujani tai friend chongnora ana support khlaidi no ana support balai nango tai ang tini video aro mo next video malai piano hambai